wawazifumu leo ndabwera ndi nkhani yake kuzana ndi mkulu uyu. Mkulu amene zina lake ndi Kiriani amachokera ku Kenya, Nairobi. Mkulu amene wamangidwa atapezeka akuba kumanda, amaphwanya mirumbira ija ndikumaba zitsulo za pamtumbira komanso timitanda timene mumatika pamtumbira tija ndi zimene amaba. Ndatamufunsa kodi zimenezi umapangira chani, iye ananena zokuti amakagulitsa zitsulozi koma hardware 15,000 shilling 20,000 shilling, akuti imene ndi mitengo yake. Akuluakulu zonsezi nzaboza, sungapite kumanda kukaphwanya mtumbira uja ndikuba zitsulo kukagulitsa 20,000 shillings ndikuti mutu wako sukugwira. Pali zinthu zimene amagwiritsira ntchito zitsulozi. Ndendabwera pano ndi cholinga choti ena ake muphunzirepo. Akaba zitsulozi amapita nazo kwa azising'anga. Azising'angawo amazipangira mankhwala zitsulozi, ndiye zitsulozi amazigwiritsira ntchito pokaba. Mwina abwera ku nyumba kwanu kozaba, amatenga zitsulozi ndikuzika pa khomo pa kwanu. Ndi akazika pa khomo pa kwanu mumagona nonse ngati mwafa, pena kuwala wa nyumba ndikuba china chilichonse ndikumapita. Even mtanda wa pamtumbira uja amagwiritsiraso ntchito ku zinthu ngati zimenezi. Abwera kwanu akakuberani zonse inu mutagona ngati mwafa, ndi zimene amapanga. Ndi adawawa amene azoti timagulitsa 15,000 shilling, akuluakulu boza zedi, amangofuna kuwapipirisa anthu. Ndi apapa adawawa amangidwa ali ntchito kosi pamene ndinena pano. Ndiye ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti ena ake mutengepo phunziro, komanso kuti mupite ku YouTube channel koma videos amene ndinapanga mavideo zochuluka kwambiri okhuzana zinthu ngati zimenezi. Akuluakulu ngati muli ndi chuma, zinthu zikuyenderani koma akhala osamala kwambiri, chifukwa choti anthu ambiri osauka amakhala maso ali kwa iwe. Ndi bwino kumakhala ndi zinthu zozitetezera ngati ayina sisoti. Ku zinthu ngati zimenezi mukuyena kukhala ndi ayina sisoti. Sisoti ungatogula mu shop ina iliyonse. Ayina seawater ku Durban ndambirimbiri mazi kuli ku Durban. Mungatogula ndi urumiza kaya ku Malawi kaya konkuno makhala konkuno, zinthu zikuyenderani gulani zinthu ngati zimenezi. Wina aliyense amene akubwera ndi za black magic zawozi palibe imene ingachitike, muwazira sisoti. Kaya upanga business kaya pa shop pako kaya nyumba kwako uwazira sisoti. Ukamaka gona uwazira ku nyumba kwako. Kumaziteteza kwa anthu amene afuna wapange ndi chipongo, kumaziteteza kumawazira fa ukangothira sisoti pa khomo pakwanu olazifiriwo sangabwere, olokufunira zoyipawo sangapange china chilichonse choyipa, kumawazira sisoti pa khomo pakwanu. Izi sizamankhwala chanchana, ndi zachinengedwe. Mugula sisoti mu shop ina iliyonse mungowazira pa khomo pakwanu. Mamawa kukacha muwazira pa business yanu. Even anthu okawaja timawazira sisoti, sangabwere za ukawani. Muzoni mapakisana ambiri were mu mashopu mwawo amayika ka sisoti ndi seawater munkabotolo kuyika pa khomo pacha. Ndiolo khaliziro makawa chanchani zakozo zima black magic zakozo palibe imene ingachitike. Amakhala zoti Mulungu akuteteza.